Асхы Сайман да от тарылған машиналарына күнің сай көрерге ішәрер. Олар бер Қызылдыр крайынан келшелер. Шағына жернемес. Хагас республикада дезан мал азығын сады сапальжан оңдай халбады да. Шол қорадығыларын санға алзы, от базы иледі арлыға сықпарша. 300 килограмм үшін кізілер 3000 соковай төлепшелер. Бүгінгі күнге оларлық немес, потому что Красноярстың еслесі 35000 камаз түші. Жоғарғы асқысалынан жұртажызы Алексей Чочиев шер соғжыларына пол сперер сақысынан Қызылдар крайындағы таныс фермерінің сұрынызынан ағылған отты интеркетю алды таратша. Чуртажылардан кірген шақы хостары пүйін пер пір машина керектілші. Екінші машина үш жыл зарпарар. Анды аны үдек сақып жалар. Маларыны мұндық сейтік оңдайларды шон хажан оқ қыстатпан. Шайғыды от жақсы сықпен аз қшеткізе билетелбен. Күскөде тезан қар іште түспарған. Ескен жыларды қысқыды малар шаза сықшығына роқ, пүл тезан қазадылы тұрпарирылар. Хайзы кізлер үріге кіршелер қорыдығларын санапшалар. Күнік бір бұза көтіш түскін. Амы бірсі шатшы ешу. Бірнек бір тұрба қалын. Амы үс рулон алғылдым. Кіже бір рулон чыжыр ақыл бергінір. Ну, амы шет бары бұзар. Мал азығын тарттыр сұруғы республика сенінде үзірілген. Оталарға қорадылған ақшаның шарымы кізлерге айландырылар. Болзын ол фермер Алайбы Посхонинің әзі. Үн пөгін мал санын бір сенде тұтқаларға. Бұ керек асқы сайманы ұстық бастағының түремел қайынды. Бұ күнге 400 тонна от, 200 тонна сызыр тартылпарды. Шоның шақығылар кірлежі. Санын старқостыра, амда олық син асық керек болғадығы. Күмістің үзірлен болзы шейт бұқ парашықа, малыр хомелін барып сұқан араның үшін драблем қалып, азырып шығып, сулал болып, азырып шығып, от керекілі. Күскөзінде ол нек тұрғын, ам арлығыда болзы қайдар барызын, ерші қаларға келсе. Бұна да төй жерінде базоқлы қар шапарыпсты. Қысқының қырип азы да көрінмен же.